Kuna meie hall on Eestis üks esimesi ja vana tüüpi hall, mis on siis ühekordse kile ja trossidega, siis kahjuks viimastel aastatel kippus ta suure lume saju korral alla tulema, kuna lumi jäi trossida kinni ja ei pidanud enam koormusele vastu. Me ei saanud riskida enam, et me proovime veel seda lappida või üles uuesti panna. Tänaseks oleme olukorras, kus meil ei ole nagu uut halli. Kuna soovime jätkuvalt pakkuda oma noortele aastaringselt väga häid treeningtingimusi, siis vajame hädasti ja kiiresti uut halli. Ma pöördun teie poole, hea Nõmme Unitedi ja Mart Poomi jalgpallikooli kogukond ja kõik teised Eesti jalgpallisõbrad. Tulge appi! Meie klubi ja kogukond on aastate jooksul palju kasvanud. Oleme koos saavutanud suuri võite ning silmitsi seisnud erinevate väljakutsetega. Oleme uhked, et meie klubist on sirgunud mitmeid edukaid jalgpallureid ja usume, et neid sirgub veelgi. Kõik on võimalik tänu meie kõigi pühendumusele ja armastusele jalgpalli vastu. Minu teekond Arsenali ja Real Valladolidi saigi alguse just nimelt Nõmme Unitedi hallist, mis on aastatega kahjuks juba väga kulunud, väga väsinud. Minu mentor ja treener Mart Poom ja tema partnerid on juba esimesed sammud selle jalgpalli halli rajamiseks juba teinud. Loodan ka, et kõik teie jalgpallisõbrad saaksite oma panuse anda, et meie noormängijate areng ei peatuks, vaid muutku areneks edasi. Uue halli maksumus on 450 000 eurot. Alates kevadest oleme selle nimel palju vaeva näinud, et see projekt käima lükata ja ka ise panustanud 50 000 eurot ette maksu. Mina olen juba oma panuse teinud ja loodan, et teete ka teie. Oleme võtnud laenu LHV Pangast, et katta osa vajalikust summast, kuid kogu projekti edukaks elluviimiseks vajame siiski ka kogukonna tuge. Seetõttu pöördumegi nüüd meie armsa kogukonna poole, paludes teie abi ja rahalist toetust, et see unistus teoks teha ning uus kilehall enne talve püstitada. Meil pole jäänud palju aega. Iga annetus, olenemata summast, on väärtuslik ning aitab kaasa meie klubi eesmärkide saavutamisele. Üheskoos suudame teha midagi tõeliselt olulist ja suurt ning jätta jälje, jalgpalli ning meie kogukonna tuleviku. Panustame üheskoos meie noorte tuleviku. Aitäh teile!